Genesis cauk kan chim lai tikah hin vawleicung ah theologian tampi an ruahnak an i khat lo i an hrilhfiah ning, an hmuh ning tampi aa dang lengluang i kanmah Laimi lakhnak zong ah hin piangthar Pathian dawtnak a thei i biatak a cheu hngalmi hna lak zongah kan ruah ning, kan hmuh ning ai khat deuh lomi zong a um kho. A zei si hmanh ah na ruahmi, na zumhmi he a rak i keih deuh lo a si zongah rak ruat ve ko law keimah nih ka hmuh ve ning le ka, ka hngalh ve ning Pathian kan zumhnak ah kan i thihpi, kan i nunpi dingmi Genesis cauk kong he pehtlai in tuzan ah tlawmpal te thawngtha chimnak kan ngei hna lai. A hmasabik ah Genesis timi biafang hi Greek holh a si. Hi Greek holh a si i a sullam cu a hramthawk ah Mizo holh cun a tirin ti a si. Cucu Genesis tiah Greek holh in ti a si. Aho nih dah a ṭial hnga ti hi theology a cawngmi hna nih cun JEDP nih an ṭial tiah caṭialtu pali an um tiah an ruah tawn i asinain vawleicung i biatak a ṭanhtu zumtu tampi nih cun a hmaan lo. Moses nih a ṭial hrimhrim ko ti hi a zummi an tam deuh. Cucaah Genesis cauk hi Moses nih a ṭialmi a si. Pathian nih Moses cu cauk ṭial a fial ti kha Exodus ah ṭha tein kan hmuh i cucaah cun Pathian nih cauk chungah khumh, cauk chungah ṭial a rak ti i cuticun Moses nih cauk ah hin a ṭial hrimhrim ko ti hi zumhnak kan nei. Biahaltu tampi nih amah thihnak kong cu maw amah nih cun a ṭial hnga Deuteronomy amah thihnak kong pei um cu tiah an ti ṭheo i khuaruahhar awk si lem lo. Moses a hnu ah zultu cu Joshua a si i Joshua nih Moses kong kha a ṭial ko i sihmanhsehlaw cauk an tuah tikah khan Moses kong cu Moses tuanbia le cauk ah um ko seh an ti caah Deuteronomy ah ai khupnak a si ti hi Bible biatak a ṭanhmi hna nih an zumhmi a si. Moses hi zeitik hrawng ah dah a ummi a si ti kha an hlathlai tikah Moses cu BC 1400 in 1250 kar hrawng ah hin ramcar le Egypt ram i a rak cawlcanghnak hrawng kha a rak si tikah hin chan chan sau ngai cauk a si cang i BC 587 538 karlak i Babylon sal i an rak can lio ah khan hi cauk hi Pentecost timi cauk panga hi an rak neih cang caah khan aw hi Moses chan ah hi lio hrawng ah ṭial a si ko lai ti hi a tam deuh nih cun an rak zumhmi a si. Hi Genesis cauk nih hin dal hnih phun hnih a ngei i pakhatnak cu dal khatnak in dal 11 tiang kha Pathian nih van le vawlei a sernak, minung a sernak, sual hramthawknak, khapnak hramthawknak, minung sual ah kan tluknak, cu hnu ahcun vawlei cungah minung a semter thluachuah a pek ning le cu hnu ah Genesis dal 11 ah cu minung cu nawl ngai loin an um i Babel innsang in holh phun kip ah an i ṭhennak tiang kha phun khat a si. Dal 11 in a pinlei kan hei zoh tikah Abraham thawk in Israel mi hna miphun Pathian thimmi miphun hna kong le zumh an tlak le tlak lonak kong le Pathian a bochanmi hna Bawipa nih a cawisannak kong hna kha kan hmuh i Genesis hi ṭhen hnih ah ṭhen a si tiah an ti. Cu lakah cun tuzan ah dal khatnak le dal hnihnak te kha a biapitnak zawn tete a herh ka timi tete kha kan von zoh ta lai i a pakhatnak ah Pathian nih van le vawlei a ser i dal khatnak caang hnihnak ah vawlei cu muisam ngei loin a lawng pin a um i ti kha kan hmuh i mah hihi Pathian nih thil ser tikah lawngpi cun ma ser hnga muisam ngei lo ma ser hnga ti zong ruah khawh si. Pathian nih van le vawlei vawlei a rak ser tik i a hram thok ah a rak ser hin zeihmanh um lo caah a lawngpi in um ti kha zeihmanh khuaruah rawk um lo, simple tein ruah ding a si. Zeihmanh a kheuhter rih lo, ramkung thingkung rili zeihmanh um rih lo caah lawng helhual pin um ti kha a si ko i thuk tuk zong khin va ruah awk kha. Cun a pathumnak ah Pathian nih ceunak um seh a ti i ceunak cu a um a ti. Khattelei kan zoh ṭhan tikah dal hlei nganak ah van eh caang hlei nganak ah van i vanrang ah khin vawlei a ceuh dingah ceunak um hna seh tiah nika le thlapa a ser hna ee ti kha kan hmuh tikah ziah Pathian nih hin ceunak cu zeici pahnih hnih cu a ser ti kha khuaruah awk el awk a ummi a si. Genesis dal khat caang hnihnak i a phi hi Korin kuat hnih dal li caang ruknak ah pakhat kan hmuhmi cu Khrih ceunak cu a sunparnak he a ra i nan chungah an ceuh hna ee tiah a ti. Cun Biathlam 21 a hme 23 ah kan hmuh ṭhanmi cu khi ram mi vancung khua kan ti ko lai cu kan theih khawh dingmi cun zungzal ram ah hin ni ceunak a herh ti lai lo, thlapa ceunak a herh ti lai lo i Jesuh Khrih kha ceunak a si lai ee tiah an ceunak a si lai tiah a rak ṭial tikah mah hihi pahnihnak hi kan Bawipa Jesuh Khrih kong a si ko ti hi zumhnak tampi a um. Cucaah cun Pathian nih ceunak um seh tiah a bia a ser i a bia cu cu a bia cu a hramthawk ah bia um i cu bia cu tisa ai cang i cu tisa angmi cu vawlei ah ceunak ah ai cang tiah Johan a ngan pakhat ah a um i cu vawlei ceunak a simi Jesuh Khrih amah Jesuh zong nih kei cu vawlei ceunak ka si tiah a ti tikah kha ceunak kha Pathian nih a hramthawk ah ceunak um seh a rak tinak khan in Khrih hi ceunak in Pathian nih khan Pathian sinak ah a rak ummi ceunak a rak si ko ti kha ruah awkah a tlak ngaimi pakhat a si. Cun a ran deuhnak in kan van kal ko le biapi deuhdeuh kan van phak lai i Pathian nih minung a sernak kong ah hin ruahnak phunphun um i Pathian nih minung a rak ser tikah Genesis dal khat caang 20 le caang sarih ah caang 20 le caang ruk ahcun kanmah mui loin kanmah he i loin minung ser u si law ser u si law a ti i mah kha minung sernak ding ca i khuakhannak kha a si i 27nak ahcun Pathian nih amah mui keng in Pathian mui keng in minung kha a ser i a nu le a pa a ser hna ee tiah a ti. Cucu Pathian nih minung kan ser lai a ti i a rianṭuan hawi hna he meeting tuahnak aw-aan si dawh a si, khuakhannak program kha si dawh a si. Cun kanmah kan ser hna lai a ti i a tang 27 ahcun amah mui loin nu le pa a ser hna ee tiah a ti. Mah hihi fakpi in kei zong caan sau nawn ka buaipi i kan pa le biachimnak kan siseh, cauk ka relmi te ah siseh, ka hmuhmi cu Genesis dal 20 dal khatnak caang 20 le caang sarihnak kaa zawn te hi Hebrew holh cawngtu hna nih an kan chimhmi cu bara ti biafang a hman ti si. Bara ti cu create ti a si i Kawl holh in phansin timi khi a si. Zeihmanh a um rih lomi in sermi kha phansin a si. Mah hihi thlarau sernak a si tiah an ruah. Genesis dal khat caang 20 le caang sarihnak zawn hi Pathian nih thlarau a ser i Pathian nih thlarau a sermi kan thlarau hi amah he i lo bak in a ser i amah cu thlarau a si caah muisam hi hmuh khawhmi muisam zong hi ngei hlah sehlaw a lo ko lai i kanmah a lenglei kan mui hi si dawh a si lo. Thlarau kan ngeihmi hi a nu le a pa bak kha voi khat te ah a ser i cucu thi kho lo, rawk kho lo, mei zong nih a kak kho lomi thlarau kha a ser i Genesis a ngan pahnih a hme pasarih ah kan hmuh ṭhanmi cu tlak kha a lak i cu tlak cu nunnak thaw kha a khumh i a timi kha cu thlarau cu a chungah a khumh i cu mipa cu a nung ti hi ka hmuh ning le ka zumh ning bak a si. A hmaan lo na ti zong si le keimah zumhmi si ve ca mu. Cucaah ka zumh ning cu Pathian nih amah lo in a ser a ti hnu hnu hi Pathian cu thlarau a si caah thlarau hi Pathian nih kan thlarau hi a ser i cu kan minung takpum pakhat ah hin sermi pahnih a um i pakhat cu a bia in sermi a rawk kho ti lomi a um bal lomi thlarau pum kan nei i cucu hell a tlak zongah a thi lai lo i van a kai zongah a thi ti lai lo i mah cucu zumtu hna nih an pip bak i Daniel le Daniel hawi le Shadrach, Meshach, Abednego kha Nebuchadnezzar siangpahrang nih meiphu chungah kan peih hna lai i zei pathian nih dah an khamh khawh hna lai tiah a ti lio ah khan meiphu cu milem i lu voi khat te va kun cu a har zong cu a har lo i kan nih Laimi cu kan kun diam. Mah kha milem hmai ah khan Laimi chuak ko sawla kan kun hrimhrim. Ah voi khat te tham cu kan ti lai kan kun bak. A zei kan thlan zong a chuak lo, re zong a thei lo caah khan makha milem hmai ah khan tip tiah Laimi zumtu hi zakhat ah 60 cu kan kun lai ti hi ka zumh bak. Makha bantuk thihnak le meiphu kha kan hmai alh hluahman ti hna sehla kan kun bak lai. Asinain zumhnak ah ai fiangmi Shadrach, Meshach, Abednego nih cun maw siangpahrang chan saupi nung ko na meiphu chungin le na uknak chungin kan Pathian nih a kan khamh tu ahcun kan khamh ko seh a kan khamh lo zongah na milem cu kan bia lai lo ee kan Pathian min thangṭha ko seh. Mah cucu an fian bak ruangah si. Zeidah an fianmi cu si? Kan pum vialte hi mei nih a kangh dih ko lai nain kang kho lo thlarau kan ngei ti kha an fian. Zumtu unau vialte hna, kan chung i a nungmi thlarau hi hell a tlak zongah a thi lo, meithal kah zongah a thi lo, zei bantuk harnak a in zongah a thi lomi thlarau, amah mui loin amah bantukin sermi thlarau nung kan ngei i mah hi thlarau nung hi dakaw Pathian nih amah mui loin sermi cu si kaw a dawt tuk fom cu. Nan fale fa nan von hrin i calkuh te, hnarkawi te, a mit hmanh bi cipcep tein hawi lo set lomi kha mi fa he thlen nan siang ma? Tuluk fa pasarih in nan thleng kho lai ma? Asilole a phaisa har nawn ah ting thong sarih in tah pakhat tal nan zuar ngam lai ma? Nanmah hmanh nih nan chungchuak nan fale hawi lo set lomi hawi tluk in ai dawh ve lomi nan hrin hna tikah zeitluk in dah nan dawt? Cucaah Pathian nih amah mui loin a sermi, amah bantukin a sermi thlarau hi hell tlak lai a siang hrim hrim lo i a dawt tuk hringhran i nangmah nih mu na fa na dawtnak nakin Pathian nih nangmah aan dawt deuh. Nangmah nih na fa na dawtnak nakin Pathian nih aan dawtnak hi a ngan deuh. Nang tham cu na thinhun caan ah na fa cu chet cikcek an pei na bengh tawn ko kha. Na thinhun caan pei fung in pei ceicek na ṭhuat ko kha. Kan Pathian nih hi tluk na sual ko nahin fung fakpi tuk zong an siang tawn lo i va thi seh ti zong an siang lo i a lung ai thleng te lai, a ṭha te lai tiah ruahchannak he an cawm, an ken, duhsah tein bia le hlan an zohkhenh hi amah mui loin sermi na si, amah bantukin sermi na si, a bia chuak na si caah hin Pathian nih an dawt tuk. Unau, Bawipa nih an dawt tuk. Bawipa nih an dawt tuk. An dawt tuknak a ruang hi san na tlaih cukmak lai ruangah a si lo. Nangmah um loin Pathian nih zeizong te a tuah khawh. Nangmah tel loin Pathian nih zeizong te hi a ṭuan khawh ko. Lungtakep zong a hmang khotu Pathian nih hin nangmah hi an herh theng lo. Asinain kan Pathian nih hin mu an dawt tuk. A rian na ṭuan ve i na vai thawh hin an zoh thla tuk i Biakinn na kal ahhin Pathian ai lawm tuk. Thangṭhatnak hla na sa i na aw dar um kuai thlak bang a aw na aw a ṭhat sasai lo zongah hin pulpit hmai in na va dir ve ahhin Bawipa ai lawm tuk i gospel team na kal i zeihmanh na thiam lo i mi hen pek te bei zongah cycle tein ka phorh piak hna lai na ti nai thawh ve ah khin Pathian nih aan zoh thla tuk. Zeicah amah mui loin sermi nih amah rian ṭuan ve amah rian ṭuan in nai thawh ve khi nangmah na cun zei pipa cu na lim lai lo nain Pathian nih a lim te ko lai nain na vai thawh ve khi Bawipa ai lawm. Na innchungkhar khar te i mu na nupi le na fale na vale tete he na vale he nan khuk nan i bil i Bawipa nan ti ah khin hla fung khat te nan i zawt diam ai nan sak ah khin Bawipa ai lawm tuk cu kam keimah mui loin ka sermi hna nih keimah mui an lo chin lengmang a ti Bawipa ai lawm. Innchungkhar khar i zurit bui na ṭi ni na nupi le na fale hawi zoh le minghngar in an ṭah diahmah le innpa chakthlang i an zaam ah khin Pathian nih an zoh ngam lo cu. Kan Pathian hi a ngaih a chia cu. A lung a fak cu. E ka ser ko mi hi khuachia nih ma tluk in a hrawh ko a ti a lung hi a fak tuk cu. Pathian hin khuachia hi a tei khawh lo a si lo. A tei khawh lo a si hrimhrim lo. Asinain Bawipa nih a duhmi cu nangmah nih khan amah bochan in tei ve seh law teinak hi amah nih a lan hi thlai ve seh ti an duh cu. Zu na tei i Jesuh min in zu na tei ahhin na innchungkhar i a lan na thlai ahhin Bawipa ai lawm tuk cu. Kuak na van hlonh i kuak teinak a lan na thlai ahhin Bawipa ai lawm tuk cu. Kan Pathian hi khuachia tei lo maw nan ruah? A tei tuk ko. Asinain an bochan i an rinhchan i ṭhawng ve selaw keimah hi ka bochan selaw a chungah kai phuang lai keimah a lomi thlarau te le keimah kan i peh lai i amah hmang hin khuachia hi a ningzak seh sung seh ticun teinak a lan hi ka fa nih hin phun ve seh ti hi dak Bawipa nih an duh tuk i kha bantuk na si lai kha ai ngaih tuk cu kha bantuk na si lai kha ai ngaih tuk cu cie Pathian nih hin minung nunnak ah hin sermi pahnih um i chunglei thlarau sinak hi bara tiah Hebrew holh in a chim i tlak a lak i mipa ah a ser ti cu Hebrew in zasah ti ti si. Zasah ti a sullam cu Mirang holh ka thiam na lo in ka van chim chun lai i a hmaan lo si le ka ngaithiam lo. Make M A D E make a si. Make timi paohpaoh hi a um ciami in sermi khi a si an ti. Tlak a um ciami khan Pathian nih mipa a ser i mipa a sermi kha a muisam cu thlarau i a ummi muisam cu a lo ko lai cu Pathian thil ser cu mah ka khan ai rup tein ser cu chungah cun thlarau cu a khum i Hebrew caṭialtu pa nih a van langhtermi cu hi kan pum tlak in hi ṭheh a si tikah pum loin kan um lai lo ve ti thlarau pum a um ti kha a fiang i hi kan pumpi hi ṭheh a si tikah kan chungah hin pum dang pakhat a um eh ti i Korin kuat khatnak a ngan hlei nga kan zoh tikah cun vui tikah cun a rawkmi muisiami pum a si i thawhter a si tikah cun a rawk kho lomi pum a si lai eh a ti i cucaah cun kan nun kan chungah hin pum pahnih kan ngei. Taksa pum le thlarau pum duhnak zong hi taksa duhnak le thlarau duhnak kan ngei i hmuhnak zong hi taksa hmuhnak le thlarau hmuhnak kan ngei i hiarnak zong hi thlarau hiarnak le taksa hiarnak kan ngei. Mah kong hi zan khon ei chim ning lo ka duh i tuzan caan ah u le nau vialte hna, taksa duhnak in maw Pathian hi na ṭanh sawsawh ve? Hla hi a bia in mon na sak tikah nai nuamh deuh, a sullam in na sak tikah nai nuamh deuh, a music in dah na nai nuamh deuh? Pumh na duhmi hi na hni ṭha piah duh ah a si sual maw? Na thil ṭha piah duh ah a si sual maw? Thlacam hi an in fial ruang lawng ah dara na cam. Thlacam nun na chungah a um maw? Cucaah cun nihin ni kan ram ah Satan hlennak a ngan tuk i taksa ṭanh in Pathian hi a ṭanh i thlarau lei duhnak, thlarau lei hiarnak, thlarau lei lawmhnak ngei loin taksa lei i music a ṭhat deuh paoh le i lawmh, kan tui deuh paoh le i lawmh, bia ngaih tik caan ah ngut dih kha bantuk Pathian biak hi taksa Pathian biak si. Aa nuam na timi zong hi taksa nuamh a si kho. Biakinn na rat tik i kan pumhnak cu a thlarau lo na timi hi zei thlarau in dah na tah? Hi hna pumhnak cu a nuam lo na timi hi zeidah a nuam lo na timi? A nuam na timi tah zeidah a nuam na timi? Cucaah cun kan Pathian biaknak zong hi taksa in maw kan zoh, thlarau in dah kan zoh? Unau, thlarau in biaknak in na kal a si ahcun mu, thlarau bia na theih tikah na lung ai lawm lai i hla na sak tik zongah hin thlarau hla Bawipa he pehtlaihnak hla na sak tikah hin a herh ahcun na mitthli zong a tla kho i a herh ahcun a lawmh na lawmhnak theipar zong a lang kho i na lunglawmhnak hi holh in chim khawh lomi lawmhnak dah aw thlarau mit nih cun le thlarau nih cun a chuahter cu taksa nih cun mu biakinn kan i pum i music a ṭhat deuh paoh le phungchimtu nih ngaih nuam deuh an kan chimh le aa pummi tam deuh ah hin a a nuam tiah kan ti kan ṭin tikah ṭinpi mi kan ngei tawn lo. Thlarau lei pumhnak cu na biakinn na rat le cangka te khan nai thawh ning zong ai dang, na pawh ning zong ai dang, cun na bia ngaih zong ai dang i na ṭin tik zongah chan chung daih bia le hla he na ṭin tawnnak le na nun aan cawmkeng tawnmi hi zei khi dah an si tawn ve ti hi nangmah le nangmah i hal ve tawn hmanh. Kei Pathian ka biak ah hin santlaihnak ngei loin zeitik hmanh ah ka ṭin bal lo. Ngai hmanh u, Pathian dawtnak cu khuaruahhar ngai a si. Pathian fa ah misual hmanh nih a kan canter dah ngai timi hla ka van sak ah hin ka nun hi aw keimah pa hi mu Pathian fa ka va si ve mu ti ka van thei ah hin dak ka lung he ai lawmh tuk tawn cu. Cucaah cun tuchun ni caan ah zumtu mithiang vialte hna Bawipa bia a ngai ve hna kan thlarau in Pathian a biami hna nih cun thlarau le biatak in Pathian cu an biak awk a si tiah Jesuh nih a chim bantukin Pathian a biatu hi na thlarau kha a si awk a si. Pathian nih amah loin sermi na thlarau nih khan amah Pathian kha a biak awk a si. Tlak in sermi Pathian biak hi thlarau nih a hmanrua pakhat ceu ceu a si. Cucaah Pathian biak tik zongah thlarau in Pathian kan biak khawhnak cu kan thlarau le Pathian thlarau aa pehtlaih tikah a si. Rom dal riat kan zoh tikah cun Pathian thlarau le kan thlarau kha ai peh tikah connection a um tikah ai peh phun a si cu. Pathian thlarau le kan thlarau kha ai peh phun dei caah amah mui lo in sermi si caah ai peh khomi si cu. Ma cu ai peh khomi cu zei in dah ai peh? Music in ma ai peh? Zei in dah ai peh? Pathian thlarau le kan thlarau ai nak cu zei in dah ai peh? A bia lawng lawng in ai peh khomi si. Pathian thlarau le kan thlarau hi an i peh lainak hi a bia lawng lawng ah si. Cucaah cun mu Genesis kan kau tikah Genesis tham cu mit pei si ko cu. Judah mi hna nih an ruahnak in an ṭialmi si, thil pipa a si lo a timi hna nih hin zei lawmhnak hmanh an nei lo. Genesis cu zumh awk tlak a si lo, rel tikah hin ai ningcang lo a timi Genesis cu ka zum huaha lo a timi nih hin thawngṭha zong kan chim awk si lo. A ruang cu Genesis cu hramthawknak a si bantukin a hramthawk a hmaan lo ahcun a lai zong a hmaan lai lo, a dong zong a hmaan lai lo. A hramthawk a fian lo ahcun a lai zong a fiang lai lo, a dong zong a fiang lai lo. Cucaah cun kan hramthawk Genesis dal khat le dal hnih kan hramthawk bik hi kan fian hrim hrimhrim a hau. Mah hi ah hin na zumhnak na ṭhumh hrimhrim a hau i kei cu mu. Biatak Bawipa nih a ka zaangfah le cangka tein Genesis uk khat te lawng hi um selaw Bible dang a um ti lo zongah Jesuh ka hmuh ko lai. Genesis uk khat te lawng hin Pathian dawtnak hi tling cikcek in ka chim khawh ko lai. Tling cikcek ka hei ti tikah Jesuh langlak in ka chim khawh ko lai ka ti bia. Ma cu ka thiam bia si loin a um kong kha ka theih caah. Cucaah Genesis ah hin khapnak kong zong a um, thisen kong zong a um, Genesis ah thlarau kong zong a um, Genesis ah hin a dihlak in Bible chung vialte a ummi vialte khi a um dih. Cucaah cun kan Genesis hi a rak ṭha tuk i dal khat hnu dal khat, uk khat hnu uk, caang khat hnu caang khat in a kan chim thiammi nih chim tluahmah hna selaw a kum zong in ngeih awkah a tlakmi Genesis cauk a si i Genesis cauk fian hi hna a ngam taktak i Genesis cauk a tlangpi na fian ahcun Calvary tlang a lang bak ko. Genesis ah na dir lai Calvary tlang na hmuh ko lai. Calvary tlang in van Jerusalem thar na hmuh fawn lai. Genesis in Jesuh hi fiang ten a lang cu. Kan Pathian min thangṭha ko seh ka duh tu Genesis tuk i Bible a rak fiangmi le a rak ṭhami hi khuaruahhar taktak a si. Kan Bible ah Genesis dal khat dal hnih na zoh tikah ka duh tukmi cu pa amah lawng um hi a ṭha lo. Nu zong amah lawng um hi a ṭha ve hlei lo. Forh kan duh ngai min han nungak tlangval pawl 30 cung na si ahcun khuaruah na hau. Pathian nawlbia ṭha te ngaih hau. Mah lawng um a ṭha lo. Pathian nih ṭha lo ti. Kum 30 hnu i duhmi zong na ngeih lo, duhtu zong na ngeih lo, cakuat voi khat hmanh na hmuh bal lo ahcun na lungput kha remh a hau. Na lungput nai remh laimi cu nai uah deuh maw? Asilole a sang mei leimi lawng te maw na zoh? Na tanat kha ta zong kha ningcang deuh in na tat a hau. PA ong rumro kha hngak hlah. Na mui zong kha i zoh pah. Na sini zong i tuak pah. Cucaah cun kum 30 nawn cung nawn na si ahcun ka hlei sual lai ti na phan ahcun ṭha tein khua ruat inn pa chak thlang ah cakuat ṭial zong i tim ve. Tuchan cu nu zong nih pa herh caan ah nu nih pa herh ko hi pe luat an luat lo cu a fawi taktak. Cucaah pa amah lawng um hi a ṭha lo. Pa ka chuah ve ti i kum 40 si zong i nupi ngeih ve lo hi zeidah na ruah? Na zeidah ti? Ṭha tein tei nai tuak. Ningzah zong hngal pa ngat. Kum 40 tiang si nu hi tuk i nu cu a tampi an um ko cu vawlei cung ah nu an tam bik. Nu pakhat te man i hmuh lo hi na zeidah nai uah ve? Maw aho nih an ka duh lai lo ti rumro ma teidor rumro na va. Bawipa nih a ṭha lo a timi hi a ṭha lo tiah ruat ve. Nupi ngeih zokzok lo, va ngeih zokzok lo te hna hi Bawipa nih a ṭha lo a ti cu Bible ca ka relmi chungah khan tefa tampi va ti u law vawlei hi khahter u a ti. Kannih Laimi hoi hna hi cu kan tlawm tuk i va ngei lo paohpaoh hi Khrihfabu zong nih khuakhan piak hau. Innpa chakthang zong nih he tiah tan pum tan in tanpi hau. Cu lo ahcun an hlei taktak ahcun nu le pa nih a dongh tiang cawm ngaingai a fawi lo cu. A ṭha lo ti Pathian nih a timi a sermi lakah van le vawlei ser a ṭha, rili a ser a ṭha, thlapa le arfi a ser a ṭha, thingkung ramkung a ser a ṭha, mipa ser a ṭha, minu a ser hlan kha a zo zo i mipa amah lawng um hi a ṭha lo. Ka fale hna, nan pale zong mu, nan nule nih tuan tuk ah an in thihpiak hna, an in thihtak hna cun fanu fim le fapa fim nih cun mu, ka pa a um har lai, a li leng lai tiah nupi tuante khan piak zong khi fafim an si cu. A cu lo a kan dawt sual lai lo ti tartlung tein mah nih zoh zohkhenh huam fawn lo i he tiah hei ti hi hrokhrol mah zawn ruat pa hi kan tar tiang kan thih lai tiang zohkhenh kan herh. Nu belte cu an va hmeih zongah annih cu hmeih awk ah an ṭha. Cucaah hi zong hi Lailei kan nu kan fale hna nih tuaktan piak ngaingai, tuaktan thiam ngaingai hau. Kan nu le an thi le cangka tein e ka pa mah lawng um hi ka si kho lai, a si kho lai lo, kan tuaktan pi a hau, kan ruah pi a hau ti te hna hi fanu fim le fapa fim khuaruah dawh a si cu. Si he Genesis cauk chung i ka van uar tukmi cu Adam kha phu hluahmah an ai hngilhter i a hnak ruh a lak i mipa ser, eh minu ser. Korin kuat khatnak a ngan, Korin kuat khatnak a ngan 15 a hme 47 ah Adam pakhatnak cu leidip in ser a si i Adam pahnihnak cu van in a ra. Adam pakhatnak kha tlakin sermi Adam, minung Adam kha a si i Adam pahnihnak cu van in a rami Adam a si a ti le cangka te khan Adam pahnih kan ngei ti a fiang. Adam pahnih an pahnih tein an sining ai khah a hau i Adam pakhatnak a nupi cu a hnak in ser a si bantukin Adam pahnihnak nupi zong hi a hnak in ser a si ve. Adam pakhatnak a nupi cu thu hluahmah in Adam a hngilhtermi kha Adam pahnihnak vailamtahnak i a thihnak ding hmanthlak a si. A hnakin a ruh an lak i minu a ser. Cu ve bantukin Jesuh Khrih vailamtahnak Adam pahnihnak vailamtahnak i a thihnak i a hnakin ti le thi a chuak i cu a chuahnak cun nang le kei zong hi hrinmi kan si. Jesuh hi thi hlah sehlaw voihnihnak hrin kan si lai lo. Jesuh thihnak ah hrin ṭhanmi kan si. Nu le pa hrin cu nu le pa hrin. Thlarau hrin cu thlarau hrin. Cu thlarau hrin kan sinak hnga ding caah Jesuh a thih hrimhrim a herh. Jesuh vailam cung a thi i a hnak i ti le thi a chuahnak in nang le kei hrin kan si i Pathian fa ah canter kan sinak kha a si. Cu ruangah cun ti a von pehmi cu pa nih a nu le a pa kha a kaltak i a nupi he an i fon i pum khat ah an cang ee tiah a ngan pahnih a hme 24 ah khan kan hmuh i pa nih a nu le a pa a kaltak. A sullam cu Evi kha rul nih a hlen i a tluk tikah cu rul nih a hlen i a tlumi nu cu Adam kha hlen a si ve lo i Timote kuatkhat ah a ngan pahnih a hme 14 ah Adam cu hlen a si lo a ti. Ziah hlen a si lo ah thingthei cu a ei kun? Hlen a si lo ziah thingthei cu a ei kun? A nupi nih a hleng maw? A nupi nih hlen khawh phun cu si maw? A nupi zong nih a hleng lo. Zeidah biatak cu si? Pa nih a nu le pa Pathian kha a kaltak i a thimi a nupi a sian lo i ei ve lo awk a ṭhat ti lo caah a hngal ko na natein a ei i Adam a tlu ve. Biakamnak kha Adam sinah kamh a si i biachimmi kha thingthei na ei lai lo, a laifang thingthei na ei lai lo a rak ti lio ah Evi kha ser a ser rih lo i Adam nih a nupi a chimh chinmi si i Adam cu Pathian bia ai fiangmi, a chunglei ah Bawipa nih bia a chimhmi pa a si nain a hngal ko na natein a nupi a sian lo caah thingthei ei i Efesa a ngan panga a hme 31 ah kan hmuh bantukin ka hnule ka chim cang i hi bia nih hin biatak a kan chimh i Khrih le Khrihfabu kong a si ti kha kan hngal tiah a kan chimh bantukin Adam pakhatnak nih a nupi a sian lo caah thingthei a ei bantukin Khrih nih nang le kei a kan sian lo caah van sunparnak kaltak in vawlei ah misual ah a rong i can hi khuaruahhar taktak Pathian dawtnak si. Unau nangmah le keimah kan thihnak ai ah fawh Jesuh a thih cu. Adam nih a nupi a sian hrimhrim lo caah mu. Zeicahdah a sian lo tiah cun a cung te ah khan zeitidah cun Adam nih hihi ka ruh in pan ka ruh in lakmi ruh ka san lakmi sa a ti cu. A hnak ruh in lakmi cu a thi le sa si cu. Cucaah cun mu kha bia nih khan biatak a kan chim hoi i piangthar paohpaoh hi Jesuh thi le sa kan si cu. Evi hi Adam thi le sa a si bantukin kannih piangthar vialte hi Jesuh thi le sa kan si cu. Cucaah Jesuh fa na si Pathian dawtmi na si hnu ah hin na tuahmi paohpaoh hi Jesuh ah report ai pe dih. Na thil ṭha tuahmi paoh tete hi Jesuh ah a lang dih, report ai pe dih. Thil chia na tuahmi vialte hi Jesuh ah report ai pe dih. Zeicaah? Jesuh thi le sa kan si. Cucaah cun pei Paul kha Saul a si lio ah Jesuh nih Damascus hauka i a taih lio ah khan zeicahdah na ka hrem? Ahodah na si Bawipa a ti. Na hremmi Jesuh a ti. Jesuh cu ka hrem ṭung lo. Khrihfabu pei ka hrem cu ti awk ṭha si nain a ti lo. Aw, Khrihfabu ka rak hrem hi Jesuh a rak si mu. Tuzan i Khrihfabu member vialte hna, Khrihfabu i member ah kan um hi mu, Jesuh pum ah kan i peh a si cu. Tahchunhnak i pum huaha lo duh paoh in a um ah hin kut ke thi a kut ke a thimi aa peh ṭung nain a cawl ti lomi bantuk khi dawk a si cu. Member si ṭung i pum ṭung lo, member si ṭung zu le sa he i ciah ṭung, member si ṭung thawhlawm zong thawh bal lo, biakinn zong panh bal lo hi zei he dah ai lawh tiah cun kan pum ṭeng-nge paralyze a si a thih bantukin pum nih cun a kalpi peng ko zei santlaihnak hmanh a ngei lomi bantuk khi a si cu. Cucaah member kan si Jesuh ah kan i peh a fian ahcun Khrihfabu ah hin na zei na zei na zei tal hi a langh ve hrim hrim awk si. Zei san na tlaih lo zong ah na muite hi biakinn ah a langh awk a si. Zei san na tlaih lo zongah biakinn ah hin thangṭhatnak hla kan sakṭi awk a si. Kan chiat le kan ṭhatnak ah hin kan i hrawm awk si. Chiat zong hrawm awk ṭha lo, ṭhat zong hrawm awk ṭha lomi, mi ṭhat zongah chuak bal lo i Khrihfabu chiat zongah a chia ve lomi, ṭhat zongah ai ṭhatpi lomi member na um hi member thi kutke a rawkmi bantuk dakaw kan si cu. Nang cu a thimi ah ser na si ṭung lo, a nungmi ah pei ser na si cu. Cucaah cun kan Pathian nih Genesis dal khat dal hnihnak ah hin thil pipa tampi a kan chimmi lakah Khrih dawtnak a langhnak te kha ka van chimmi cu a si. Cucaah tuzan caan ah hin Genesis dal khat dal hnih na rel tikah hin rel sawhsawh ding a si lo i cun Genesis dal hnih ah kan hmuh ṭhanmi cu Eden dum kong kan hmuh i fiang tein ka van rel hmanh lai i Jehovah Pathian nih Eden nichuah Eden nichuah lei ah dum pakhat a ser i cuka a sermi mipa kha a chiah ee. Kan Bible hlun ah cun vawlei nichuah lei ah ti. Nichuah lei ah ti. Maka khoi kan ta nichuah lei. Hika Bible ah hin cun Eden in nichuah lei ah ti. Cun Eden hi khoika dah si hnga? Keimah ka zumhmi te ka chim a si ahcun Mizo Bible study cauk ka relmi ah fiang tein ka hmuh i ka zumh bakmi cu Eden ti cu paradise a si. Ka zumh bak. Zeicaah Eden dum ahcun nunnak thingkung dum laifang ah nunnak thingkung le nunnak thingkung a kheu bak e ti a me pakua kha vawlei ah nunnak thingkung hi um seh law kan thi hrimhrim ti lai lo. Kum khat ah voi 12 a tlai, thla khat ah voi khat a tlai i cun a hnah zong hi damnak a simi thingkung si an ti. Cu thingkung cu a um e ti. Cucaah Eden hi paradis si. Eden hi Hebrew holh. Paradis hi Latin holh ma si, zei holh si cu ka fiang lo i. Eden cu Hebrew holh si ti cu ka fiang i. Paradis cu dum nuam ti si. Eden ti zong dum nuam ti a si. Thlarau in kan um lainak. Zumtu mithiang vialte kan vong thih le cangka tein kan thlarau hi paradis ah a um lai. A hmasa bik a ummi minung cu Jesuh khatlei kam i an thlaimi pa kha a si. Jesuh nih nihin ah paradis ah keimah he kan um ti lai ti. Saturday fai nih hla a kan phuahpiakmi cu Eden kutka dawh an hun cang, hrinkip phunkip an lut kho cang. Cu Eden kutka cu Adam le Evi a dawi hna le cangka te khan vanmi le nam in kilven a si. A luh khawh lo. Asinain Jesuh vailam i a thih le cangka tein Eden kutka an hon i a lut hmasa bik cu Bawipa Jesuh si. A von changtu cu a sual ruang i vailam i an thianh thahmi pa kha si. Amah Jesuh bia si caah cu Eden cu paradis dum nuam cu thlarau khualipi Bawipa he kan um te lai nak a si. Cu hmun cu Bawipa nih a um tiah a kan chimhmi kha a si. Doknak ci lai sau tuk ka chim ahcun ka hoi le chim awk zong um ti sual lai lo i mipa le minu cu taklawng in an um i an ning a zak lo ti. Atu chan mi hi an lo pah hruhruh cang. An taklawng um i an ning a zak lo chin lengmang. Ka ruan har chin lengmang. Taklawng in an um i an ning zak lo. Zei ruang dah an ning zah hnga lo keimah ka hmuh ning Bible ka zoh ve lengmang tikah ka hmuh ning cu Pathian nih a ser lo. Kan Pathian nih minung nunnak ah Adam le Evi ah a rak ser lomi pali. Pakhatnak ningzah, pahnihnak thinphan, pathumnak ṭih, palinak ngaihchiat. Adam le Evi nun ah khan rul an ṭih ruangah an an thin a phang an ṭih ti um lo. Khua a muih ruang zong an thinphang lo. Nihin kan nih cu Laimi nu cu tlawmpal te mithi um ti cang ka hleihlak ṭum ngam ti lomi zunput zulh hau thlan lei kal hrimhrim cu thih lawlaw a ngamhmi kan tam tuk i thlan kal a ngamh lomi kan tam taktak i kha vialte kha khoika dah a rat tiah cun kan ralpa khuachia hlennak in kan zunmi lawng cu ruangah cun dakaw Jesuh nih na thinphang hlah bia a ruahmi hna paohpaoh an rawl a ṭam ah siseh, an zawt ah siseh, an ngaihchiat ah siseh, sual ruang i Jesuh an pan ah siseh, a chim tawnmi cu na thinphang hlah. Kan Bible ah hin voi 300 le voi 60 le voi nga um an ti. Kum khat ah ni 300 le ni 65 um ko. Ni fatin te hin na thinphang hlah a kan ti si ko cu. Cucaah cun kan thin a phan tawn ca hin thinphang hlah a ti. Zia taklawng an um ah an ning a zah lo. Pathian bia ah ṭha tein an rak um chung vialte kha an ning a zak. Bawipa bia in an tlau le cangka te khan ningzah an i thok, ṭih an i thok, ngaihchiat an i thok i cu thil vialte ningzah, ṭih, ngaihchiat le thinphan vialte a damnak cu Khrih biatak ah a si. Jesuh biatak ṭha tein biatak ah na dir a si ahcun ningzah nih an kaltak lai. Ningzah nih an kaltak lai ka ti tikah taklawng na vak ngam lai tinak a si hrimhrim lo. A herh lo ah na ning a zak lai lo. Ṭih nih an kaltak lai. Vawlei hi ṭih awk um ti lo. Jesuh nih a tei cang. Cucaah cun Jesuh ah kan teinak kan si caah tei a herhmi thil cu pali: ningzah, thinphan, ngaihchiat, ṭih. Mah cu thil pali nih an tei lo hnu hnu hi nang cu mi lunglawm na si. Minung nih kan ṭih bikmi cu mah cu thil pali si. Mah cu thil pali teinak ding caah hell a tei, thlan a tei, Satan a tei, vawlei cungah sual a tei. Kan ṭih bikmi thil vialte Jesuh nih a kan teipiak cang. Cucaah Adam pahnihnak Jesuh ah na um ve maw? Adam pakhatnak Jesuh a si lomi tlakin sermi Adam pakhatnak ah na um maw? Silole Adam pahnihnak ah na um ve cang maw? A donghnak ah biatlang kawm ka duhmi cu cu ruangah cun Adam sual kaa hrawm lo a timi paohpaoh hi zeitik hmanh ah Jesuh he an i tong kho lo. Adam pakhatnak nih a nupi a sian lo ruangah thingthei a ei bantukin Adam pahnihnak nih nang le kei a kan dawt caah misual ah ai cang. Cu Adam pakhatnak sual ai hrawmmi lawnglawng nih Adam pahnihnak khamhnak kha kan i hrawm. Cu ruangah Adam sual kaa hrawm lo a timi paohpaoh hi zeitik hmanh ah mi piangthar an si bal lo. Nihin ah nan Khrihfabu a cawnpiaktu an um rih si ahcun a rannak in phuak hna u. Kha bantuk Satan thlahmi khuachia cawnpiaknak Adam sual kai hrawm lo a timi nihin ah pastor an um rih si ahcun Khrihfabu nih dinter bak ding. Zei bia hmanh a chim lai lo. Thanchonak kong le philosophy lawngte a chim ko lai. Cucaah Kolosa a ngan pahnih hme pariat ah khan philosophy in philosophy in i hlenter hna hlah a timi kha Laimi rel cawk lo a kan hlengtu cu philosophy si. Philosophy biatak a si lomi. Cucaah tuzan ah dawtmi unau vialte hna, nan sinah thawngṭha bia chim ka duhmi Genesis dal khatnak in le dal hnihnak kongah thil biapi pali nga te ka chimmi hi nan thinlung chungah ai rem zong um kho ko, a fak deuh ko ee na timi zong a um kho ko. Cucaah Khrihfabu cawmkennak ding caah Genesis hi a hramthok a si caah Genesis ah na zumhnak hram na bunh hnuah a laifang in a donghnak ah a phi chuak lai. Cui Genesis hmanh na fian ti lo ahcun zeihmanh na chuahpi ti lai lo ti hi Genesis a biapitnak kong tuzan ah thawngṭha bia chimh kan duhmi hna si. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thlacamnak kan nei lai. Hallelujah, kan Pathian a kan daw biktu na bia chimphuannak caan ṭha na kan pek caah na min thang ṭha ko seh. Na bia ngaitu dihlak cungah thluachuahnak um ko seh. Na bia cu na bia ning tein thluachuah na pek lai i na bia nih ai tinhmi cu na tlolh lai lo ca zongah na min thang ṭha ko seh. Tuzan ah Bawipa kan chim thiam ruangah si loin zei ruang zongah si loin na biatak mi vialte nih thei hna seh, khapnak hmu hna seh ti a duhtu kan Pa nih saduh na kan thah piakmi bia a si caah lunglawm te le ralṭha te le Bawipa hnangam tein na bia kan phuanmi vialte thluachuah na kan pek piak ti kan hngalh caah kan i lawm tuk. Na bia ngaitu dihlak cungah Pathian kan Pa na dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih na vel, vel le ṭhatnak, Thlarau Thianghlim umpi lamhruainak daihnak hnangamnak cu atu thawk in a zungzal tiang nan cungah hmun camcin ko seh.